Quid est Deus? Deus est ex se ipso ab aeterno in aeternum. Est perfectissimum et beatissimum ens. Essentia spiritualis et unus. Hypostasi trinus. Deus Pater, Deus Filius, Deus Spiritus Sanctus. Voluntate sanctus, iustus, verax, clemens. Potentia maximus. Bonitate optimus. Sapientia immensus. Lux inaccessa et tamen omnia in omnibus. Ubique et nullibi. Summum bonum et solus et inexhaustus fons omnium bonorum. Ut creator, ita gubernator et conservator omnium rerum, quas vocamus mundum.